Tuni jingkah Bible chang ina simkhom kit diu chu ahile, Thuchihbu bung 1 chang 8na pat chang 19 chan hi ana simkhom kit u hite. Athupi chu ahile khangdong hilchahna. Chang 8. Kachapa, napa nahilna ngaijin, chule nanu thupeh chu nahsah mon koi hih in. Chang 9. Ajeh chu hiche ho chu naluchanga dinga kijep hoina hiding, chule nangonga dinga khivui tobang hiding ahi. Chang 10. Kachapa, michonse hon jollhah ding nagot tengule nom hih helin. Chang 11. Amahon nahenga, hungin keiho toh thisan su ding ngah u hitin, mona neilou ho chu ajeh beijin guhthimin chang u hite, atiuva ahile. Chang 12. Kokhuh sunga lhalut ho bangin eihon amaho khu ahingsan un, apum changin lhankhuh sunga vallut u hite. Chang 13. Eihon chutia chu thil lu jouse ikimudoh dingu, thil kichomdoh a chu i-in u idipdim dingu ahi. Chang 14. Keiho lah a navang hung kisanin, ibonun sumdip khat neikhom u hite. Chang 15. Kachapa, amaho toh alamlhah uva chekhom hih in, amaho lampia konin nakeng tuh tangin. Chang 16. Ajeh chu akeng ho chu ase lama alhaijin, chule thisan sona lama ajangkhai uvin ahi. Chang 17. Tahbeh mongin vacha jouse mitmun panna beijin len chu akijal tan ahi. Chang 18. Chule amahon amaho le amaho thisan kiso ding joh angah un, amaho le amaho hinkho joh chu guhthimin achang un ahi. Chang 19. Mipapse ho lampi chu chutobang ding ahibouve, hichun aneiho tah hinkho jong chu alamang jin ahi. Tuni jingkah Pathen thu ana ngaiho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.